Iabitaya naman po ing mag-celebrate king kayang kaldon ing kayabaitan, i Marvin Nagit. O Diyos ko, ipasyag mo ingala akong kasalanan. Ipamingwa mo ka akong piyamanwan, laban ka ring taong alang Diyos akatawan. Iligtas mo ko ka ring taong mitmong kapamiraitnan, at ka ring makatuliran. Ika, O Diyos, ingka kong tadapanlualo. Anting bato nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon tamongan, king lagi ng iba, ang puning anak ang puning banalay Espiritu. Amen. Ing grasya ng kinutamang Jesucristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakayagom ng banalay Espiritu, manatili sa ng parati kay kayungan. At kaya ka mo rin. Pakamalan kong kakalukuran, king mit mong kapakumbaban, at king kataymikan da rin kay katamong pilubluban, ganakantalang ngeni at sisyan, ding sablata mong kasalanan. At aduan tamo, ing kalam ng pakalulu, at kapatawaran ng Ginoo, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginoong Jesus, may kakeni at lawan mo ring sugat, ape pasari na ke kami ning pamikasala. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Hesu Kristo, ibuklat mo ring pansyon, ning kaymutan anong numikitkut ing kay kaming sarili. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, ibangon mo kaming ibat, karingkutkutan mi at ipayabot mong mibiyebye kami, king kaganapan ning sunubli mong mebiyebye. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayubayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapataw da ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning biyemi, pagnasan mo keng miyemit mong tula, inganak mo bibita sana ke kami, ako ing pamanyubling miye ating biye. Emo pa ing tulot mawala ing biye mo ke kami. Idayo mo kami karing kekeng pamikasala at takot busal ning pamagalinlangan at kapagsubukan. Bustan mo nga payabot mi karing aliwa ing kapanayan ming miye alang kapupusan ating kamo para ke kami. Kapamalataning minuna ng iba't king kamatayan. Itingan puwaduan mi king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Ezekiel. Magsalita ka karing memalen kung Israelita, at sabihan mo king ako, ing Ginong Diyos. Ibuklat ko la ring karelang kutkutan, ilwal ko la at iuli king bansang Israel. Pota nga buklat ko na la ring kutkutan, nung nula mi kutkut ding kanakong memalen, alwal ko na la. Akilala re kanita, king ako ing Ginoo.
Ibiye ko ing pangisnawa ko karela, at pasubyang ko lang mi, at pabustan ko lang manuknangan king sarili kong bansa. Kanitara kilala king ako ing Gino. Pengako kong daptan iti at tunay daptan ko. Ako ing Gino ing magsalita. Ing amano ning Gino. Salamat King Diyos. Para po keng dalitang pakibat, king Gino, ing lugod alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. King Ulit. Gino ing lugod alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Manabat king kalalaman mamaos ko keka o Gino. Pakiramdaman may ngaos ko, at ing pamanyawad ko, king sawop mo. King Gino, ing lugod alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mula mo rin kekeng kasalanan, ninuing emya tulan. Dapat ika patawaran mo kami, nung inya dapat dakang pamintuan. King Gino, ing lugod alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Sabik kong manaya king Gino, uling panaligan ko itang pengako mo. Panayan king Gino, may git pa king pamanaya ning bante, king panyatang ning abak. King Gino, ing lugod alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Israel, manalig ka king Gino, ing lugod na ngalang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Iligtas ning Israel abalen na king sablanang pamikasala. King Gino, ing lugod alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma. Kapatad, detang manusig king agiyag na ning katutubong pangatao, ere malyaring apamatulan ing Diyos. Dapot, kayo mabibye agpangking adwana ning katutubong pangatao. Nune mibibye kayo agpangking agyag ning Espiritu. Nung tune pining Espiritu na ning Diyos, manuknangan niya kaya kayo. Ninuman ing ena panuknangan ning Espiritu ng Kristo, eya kang Kristo. Nung i-Kristo manuknangan niya kaya kayo, mateya man ing katawan, uli ning kasalanan niyo, mabiyaya ing Espiritu yu, uling pepabanala na kayo ning Diyos. Nung ing Espiritu ning Diyos, pepasubling niya kang Jesus, manuknangan niya kaya kayo, ing pepasubling niya kang Kristo, pasublyanala namang miyering katawan yung malalaso, kapamilatan na ning Espiritu ng manuknangan kaya kayo. Ingamano ning Gino. Salamat King Diyos. Talakad tapuban parangalan ning maya pabalita. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Itangan po, ako ing pamanyubling ye at ing biye, nga naning Gino. Ing maniwala ka na ako, mate kapilanman. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing Gino manatili yake kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Ating meto nga taong masakit ing lagyo na Lazaro, tawya Betanya, ing balen ng Maria at ning kapatid ng Imarta. I Maria ing mitugtog pabanglo at may namulis karing bitis na ning Gino, king kapamilata na ning kayang buwak.
kapatid ni Lazaro, ing masakit. Inya, pabalita daring mi kapatid na babay kang Jesus ingan ti kanine. Genuing kakalukuran mo, masakit ya ka. Inyang tinggap ng Jesus iting balita, sinabi na, Ena, ikamate iting sakit. No nemilyari iti para king ikaligaya ning Diyos. Baning anak ning Diyos, mi paligayan niya kapamilatanan iti. Kakalugura na lang Jesus di Marta, Maria, at ti Lazaro. Inya nga balita ng masakit kay Lazaro, may natili pangadwang aldoking lugal anong nuya ka rin. Kay ba't nanita sinabi na karingalagad, tara magbalik tamo, Judea. Maestro, ngararingalagad, bayo pa mo pignasan da kang basibasan ding Hudyo, ngayon magbalik na ka na naman ka rin. Nga nang Jesus karela, wari 12 oras sing pating hapon, mitaki ding nino mang lalakad king masala, uli nga kakit ning sala na ning yato. Dapot mitataki diya, ing nino mang lalakad king bengi, uling alang sala kaya. At nga na pa, matudtod diya, ing kakaluguran damong Lazaro, dapot puntalan kay bakeng gisingan. Ginunong matudtod diya, ngararing alagad, mipaldan niya. Ing burinang sabyan Jesus, metene Lazaro, balara ding alagad karaniwan na pamanud to ding amanwana. Inya malino ng sinabing Jesus karela, metene Lazaro, dapat kinguli yu matula ko king alako ka rin, ban maniwala kayo. Tara, puntalandaya. Ito mas sa mayayaos kambal, sinabi na karing kalupan ng alagad. Tara tukyan daya yung maestro, banong mateya mateta mo naman. Inyang miras ni Jesus, sabalo na kingapat na yung aldomikot ko ti Lazaro. Malapit yung Betanya king Jerusalem, at ing 3 kilometro manibat ka rin. At dakalang Hudyo ring dinalo kari Marta at Maria, bara lang damayan king pangamate na ning kapatid da. Panamdam ng Marta king daratang ni Jesus, pinipaya at seganane. May lakwan niya Maria king bale, nga nang Marta kang Jesus. Ginunong at sukaketi sana meting kapatid ko. Ang yangin ni baluko, ing nanong mga duwan mo king Diyos si Biena keka. Miyayang pasibayo, ing kapatid mo. Nga nang Jesus kaya, nakibat yay Marta, balo ko king miyayang pasibayo, king taulingal do. Sinabi ng Jesus kaya, ako ing pamanyubling miye ating miye, ing maniwala ka na ko ang yang mateya miyayang pasibayo, at ing ninumang mabibiye at maniwala ka na ko mate kapilan man. Paniwalan mo ite. Wagino, nga nang may kibat, paniwalan ko kingi ka ing Kristo yung anak ng Diyos sa datang gete king yato. Pangasabi na niti, may koya, Marta at inaus ne, Mariang kapatid na at sinitsip na kaya. At siya'y maestro, kukutang na ka. Panamdam ng Maria kaniti, may malagwayang tinik do, at selubu nga ne. Pamiras kanita Kristo king balen. At siya king lugalanong nune se ganad Marta. Inyang ikit deng may malagwang tinik do at linwal, tikyan day Maria ring Hudyong darame kaya king bale. Balara muntaya king kutkutan ban manangis ka rin. Miras siya king lugalanong nuya ka rin ni Jesus. Panakit na kaya siniklo day Maria king arapana at ngana. Ginunong at sukaketi sana meting kapatid ko. Panakit ng Jesus king Maria, may nangis siya, at pati ring Hudyong kayabe na, may ngisnawa yang malalam, at may tagkilya kapanamdaman. Nuyay kitkot, nga ng Jesus karela, may kibatla, may kinigino at lawan mo. May nangis siya, Jesus. Inya sinabi na ring Hudyo, talagang kalugurane, Lazaro. Dapot, ding mapilan sinabi ra, pasalane mating bulag, bakit paboreneng mete Lazaro? Pasibayo yung mengis nawang malalam Jesus, at kay batmintaya king kutkutan. Iti metong yang lukib, ang makatakap batong maragul.
Ilako yung bato. Nga nang sinabing Jesus karela, may kipati Marta, ing kapatid na ning mete. Ginumamaune kanya nuling apat na ingaldo makakutkot. Nga nang Jesus kaya, kuwari sinabi keka, king nung maniwala ka akit mo, ing ligaya na ning Diyos. Inyale ko re ing bato, ti nalangayaban way Jesus, at nga na, ipapasalamat ko king pakiramdaman mo ko. Balo ko king pakiramdaman mo ko kapilan man. Dapot sinabi ko iti uli daring tao nga tsuketi. Balang maniwala king ika ing may tubod ka na ko. Ang sabi na nidi kinulay tiyang masikan nga na, Lazaro, lumwal ka. Linwaling mete. Makabalot la ring gamat at bitis na king telang pamburol. Ating lupa na makabalot yang himalan. Kalagan ye, at paboren niyang lumakad. Nga ng Jesus karela. Uli na niti, may niwala la kang Jesus ding keraklan karing udyong dinalo, kang Maria, at may nakit, king depat na. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng kekatanggaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak po kay kayong ang sabla. Maya payabak ko. Malapit po ang mga magkakapatid na Marta, Maria at Lazaro kay Heso Kristo. Silang tatlo. At hindi lamang po sila basta-basta malapit kay Jesus. Kumbaga, kapatid na ang turing nila sa Kanya. Kaibigan na, hindi na naiiba ang turing nila kay Jesus. Ang kaibigan ay parang kapatid na yan. Ang kaibigan ay kapalagayan na ng loob yan. Ang kaibigan po ay nalalapitan, tinatakbuhan, tinatawagan, lalo na kapag may pangangailangan, may kailangan. Ito po ang klase ng relasyon, ito po ang klase ng ugnayan na nakikita kong mayroon kina Marta, Maria at Lazaro, itong tatlong magkakapatid na ito kay Jesus. Kapatid na ang turing nila sa Kanya. Malapit sila sa Kanya, kaibigan na, kumbaga, hindi na naiiba. Hindi na naiiba. Mayroon pong kantang pangsimbahan. There is this religious song na madalang ko na lamang pong naririnig ito na kinakanta ng mga koro sa pagdiriwang sa banal na misa. Ang kantang tinutukoy ko ay ang kantang Kaibigan. Marahil, ang iba sa atin o halos sa atin, alam nila, familiar po sila sa kantang tinutukoy ko. Sabi nito, sa akin mo sabihin ang problema mo, at magtiwala kang hindi ka mabibigo. Kasama mo ako sa hirap at ginhawa at may karamay ka sa iyong pagdurusa. Kapag nasaktan ka, ay huwag kang susuko. Kahit may takot ka, ay huwag kang magtago. Di ka nag-iisa, kasama mo ako, tawagin mo lamang, di ka mabibigo. Sabi po ng melodya ng koro nito, kaibigan kita, kaibigan tuwina, sino pang tutulong sa'yo, kundi ang katulad mo, kaibigan mo ako. Ang turing sa atin ni Kristo ay kaibigan na po. So sana, siya sa atin ay ganyan din po. In our present time, our life is so uncertain caused by the pandemic called COVID-19, this coronavirus. And no matter how hard we try to be careful, not to be infected by it,
Wala pong kasiguraduhan sa atin na ito'y may iiwasan natin. Wala pong exempted sa atin dito sa virus na to. No one is exempt or exempted from catching this deadly virus. Even many of our rich people, the famous, the powerful, have been infected by it already. Sino bang hindi mangangamba? Sino po bang hindi mababahala o matatakot sa dala-dala nitong peligro ng virus na to, itong COVID-19, itong coronavirus? In our gospel for this Sunday, in today's gospel, the display of deep and true friendship of Jesus and the siblings Martha, Mary, and Lazarus is very obvious. Tinutukoy sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito ang malapit na pagkakaibigan ni na Jesus at ang mga tatlong magkakapatid na Martha, Lazaro at Maria. Noong nangangailangan po ng tulong ang magkapatid na Martha at Maria kay Jesus sa pagkamatay ng kanilang kapatid na si Lazaro, anong ginawa ni Jesus? Kaagad-agad sumaklolo siya. Kaagad-agad tumulong ito. Hindi po ba? Agad-agad yung sinahop. Sinokoro, Jesus karela. Pasubyaneng miye, ing kakaluguran. Jesus went to them and gave them an assurance that He would be with them to help them in whatever way possible. When Jesus raised Lazarus from the grave, at that very moment, the Lord Himself, Jesus Himself, showed us that there is life after death, that there is hope, that there is resurrection, even if we die. But to have this hope, to have this resurrection, we must be friends first with Jesus. We must be friends first with Jesus. Why? For it is only through Him that we can have this hope, that we can have resurrection. Alam po ninyo, importante po sa atin napakahalaga po sa ating lahat na sana pinapahalagahan natin yung ugnayan natin sa Diyos. Sana po pinapahalagahan natin, lalo nating pinalalalim pa yung relasyon natin sa Panginoon na hindi na naiiba sa atin, na kaibigan na natin. Let us develop our friendship with Jesus, with Him, through our deep prayer life. Na kapag tumatawag tayo sa Kanya, na kapag lumalapit tayo sa Kanya, na kapag nagdarasal tayo sa Kanya, sana nakikita natin at nararamdaman natin sa mga kalooban natin, sa mga puso natin, kung gaano siya kaimportante at kahalaga sa atin, na hindi na iba, kundi kaibigan mo na. Let us discover more about Him. Lalong-lalo na kasagsagan ngayon ng maselan na pinag-uusapan nating COVID-19. Lagi po sana nating tatandaan na kapag may malalim kang ugnayan sa Diyos, kapag may matibay, may matatag kang relasyon sa Diyos, na parang magkaibigan na lang, na hindi na naiiba sa isa't isa, I believe the Lord then will always be there for us. Will always be there for us, even in our most difficult and darkest moments. Kapag may malalim kang ugnayan, relasyon sa Diyos, tulad ng isang kaibigan, He will always be there for us, to give us that helping hand that no one else can give, but only Him. Siya lang ang makapagbibigay. Siya lang ang pwedeng magkaloob sa atin. Only Him. Sabi nga po nung kanta, in Him alone. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Paalala lang po, sa gitna po sana ng daladalang peligro sa buhay natin nitong COVID-19, let us not be afraid. Do not be afraid. For our Lord Jesus Christ will always be there for us, to give us hope, to guide us, to protect us, to heal us, and to cover us with His unfailing grace, the grace of His mercy, and the grace of His love.
wala naman po tayong dapat ipangamba. Wala naman po tayong dapat ikatakot pa. Wala naman po tayong dapat ikabahala. Bakit? Kung tayo ay nagtitiwala at sumasampalataya sa Kanya na kaibigan mo na. May sinabi po si San Juan sa kanyang ebanghelyo. Napakaganda itong sinabi ni Saint John sa kanyang sinulat sa ebanghelyo niya. Sabi po niya, everyone who believes and lives in Him will not perish but will have an eternal life. Whoever believes and lives with Him shall not perish but have an eternal life. Iwan ko lamang po itong mga katanungan sa ating lahat bilang hamon na rin, paanyaya na rin sa bawat isa sa atin. Tanong ko lang, sumasampalataya ka ba sa Diyos? Oo naman po. Naniniwala ka ba talaga sa Kanya? Siyempre naman, Father. Nagtitiwala ba talaga tayo kay Jesus? Ang turing niya sa atin, kaibigan niya tayo. So sana, siya din sa atin ay ganyan din. We have nothing to be afraid if we strongly believe in Him. We have nothing to be afraid if we strongly believe in Jesus. We have nothing to be afraid if we have already developed a deep friendship with Him. Kakalugura na kapala ni nga pong Ginoo. So makanyan mo rin po sana, ing turing tamo kaya kakaluguran, kapalagayan loob, at anytime, pwede tayang lapitan. Talagad ka man po. Ipasyag tayo po ngeni, ingay katamong kasalbantayanan. Sa salbantaya ko, King Diyos, igpang may payang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliking upayan ng banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungal dosi nobiyang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk wananing Diyos, igpang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapataw da ring kasalanan, king pangasubrang meding mete, at king de alanaangga. Amen. Ginoo nung at keti, nga ng Marta kang Jesus, manalangin tamo ngening, mibiyebye, miyabe-yabe, kang Jesus sa ginuta mo at adwan tamo kaya, ing akakayabe taya anting kay katamong kakaluguran. Karing balang kay dwanan, ngayongan pong makibat, anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Ulitan niya po. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Baning Ginong Jesus, datangano ring magsadyang pabinyag, ban maging kakalugura na, at kalingwan ding pepayabot king ebanghelyo na karela. Anak ning mabiye Ginoo. Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bani Jesus, datangano ring kalulu, uling malapit lakeya, at kalingwan ding sasawop karela, karing kapagsubukan da, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bani Jesus, datangano ring masakit, uling kakalugura nala, at kaningwan ding pamilyang lilingap king metong amabibina, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bani Jesus, kalingwan ding pakamalantang meyang ubye, uling manatili lang kakaluguran tamo, at dalawano ring magpaldas, manalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bani Jesus, datanga nakatamo, uling kakalugura nakatamo,
at eno sana kakalingwan ding payas lagking sulu na kaya katamo, manalangin ta king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Tanggapan na sana ning Diyos sing kapasalamatan daring mag-birthday ngeni, Iodi Kiambao, Elina Chanel Sanchez, Jefferson Orpilia, at Marvin Nagit. Para king personal kayadwana ng Leila Abiog, Roy Songko, Mary Manet Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, Evelyn De La Rosa, Jacqueline Lange and family. Para king malagwang kapaldanan daray Ines Sunga, Anita Teodin, Paswing, Annalyn Ocampo, Edilberto Morales, at din kay katamong kamag-anak at kakaluguran na amasakit. Para king alanganggang kapainawan daring kaladwada di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Michael Figueroa Santos, Clarita Ariola, Belen Layug, first death anniversary ng UD, at ding hanggang kaladwa king purgatorio, ipanalangin taking Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Ngeni po adwan taming sarilitang kapagnasan. Ginong Jesus, paniwalan mi ingang yang ngene, ingi pa ibiyanagay kang sablang aduan mo. Ulingi kang talapagligtas mit Diyos, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos, ning meto sigluban, uli ning kay kang kayapan, ting kamiting tinape yung pangmekeka, tinape bunga ng kabunat, pipagalan ng tao, para kay kami, magawang tinape ning biya. Mipuri ang Diyos, kapilanman. King kapamilatan iting mistero ning halakad tanong, mga intulit kaya sanang merkayanan, king kayang panga Diyos, ang tiningmig pa kumbabayang mekirake, king kay kaming panga tao. Mipuri ka Ginong Diyos, ning meto sigluban, uli ning kay kang kayapan, tigamiting alak kayang pangmekeka, alak kay ba't king ubas at pipagalan ng tao para kay kami magawang inumana ng kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Ginong Diyos, sa pamatula na kasanan itingay na darawon mekeka, king mit mong kapanisan at kapakumbaban, manalangin kayo kapatid, baning kay katamong daon, matanggap ya, harapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aning ginuiting daon, karing gamat mo, king ikapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala, at ing mabilog ng Santa Iglesia. O lubos mayupayang Diyos, iti sanang sakripisyong darawon me, ilako no ring kasalanan daring dininan mong sala, king kasalpantayanan Kristiyano, itingan po aduan me king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginuman natili yake kayo, At kaya kaanti mo rin. iyat nayo ring puso yo, Makayat nano king ginu. pasalamatan dayeng ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang barati,
At numan karino iba Diyos kinalanganggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginume. Eya aliwa ke kami anting tao inya menangis ya king kamataya na ning kayang kakaluguran Lazaro. Eya aliwa ke ka inya at tsukeya ing kayupayan mo para pasublianing mengmye pasibayo ing kayang kakaluguran ameya ngubye. King kayang pamakirame king meto yato kaya na kaming pekyabayan ban apag masusyan milaring tanda ning kekang lugod amagdalang biye ke kami. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya layon makyabe kami kingalangtok ng dang bamamye kapurian keka at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal yung Ginu, Diyos sa mayupaya. Mitno yung banwat at yung yato, king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tunay ka banal o ibay king banibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalambume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban barake kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yung midawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape at pepasalamat ya keka. Pirasune at binyene karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananya. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kekayo. Makanyan mo naman kay ban nga punan ginawa ning kalis, pasibayang bepasalamat kay ka. At binyaning kalis karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanite. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang daw. Ban keta may patawaran na ring kasalanan, dapta niyo iti bilang kapi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Ikristo metea, ikristo sinobiyang mebe, ikristo datang ang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Inyangin gaganakan miyo iba yung kamatayan at mamanyobli ng mebya ng anak mo, darawon miya keka iting tinapi ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banalay espiritu. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ingke kaming obispo, ipasiano ingke kaming obispo emerito at ting sablang pari. Ganakan mula naman ding anak mong Dinorma at Mikahil, ay naus mong meko na ketiking yato. Antining king binyag metela kambe ng Kristo, mirakayanan la naman sa naking kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman, ding kabatad ming bebay nawan at manenayang subling ye, ngat ding sablang meyangon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mo ngarapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang sando. Isan Judas Tadeo agi kaming patulunan, at inupad king malmong kaburiyan king kekabaning panawon. Puriyan dakat paligayan,
kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya ipangmayupayang tuto, kagumning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang-anga. Amen. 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 Nganipun ti mga anak nang inampun ni katamong mapaglunos at malugod a Ginoo, maus tamong ngeni kaya karingamanong tiro na kay katamo. Ibami, Sukabanwa, bisambahin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, pipamintuan ng lub mo, kaya pisulip antibanwa. Hingka kanan mi kingal doldo, ibe mo kaya kami kingal dongeni, ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaw king tukso, nunay kabos mo kami king marok. ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon me, banking kasopaning kay kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan at may ligtas king sablang galigaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangapos. Uling kaya kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alang-angga. O Ginoo ming Heso Kristo, sinabi mo, kareng kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sa nababalikdan, din kay kaming kasalanan, no nailawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me ang bonbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka mo rin. Ipakita po ngening misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kayo ngang sabla. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong ginudamang Yeso Kristo, ing ginuning kapaldanan, yung kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, nuwan laring mayaws king dulang ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat ikasme nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Ing katutuan, sasabyan ko kaya kayo, subali mo, nung manabuyak ing gabon, ing binutil pale at mate, manatili ang dilidili, dapat nung mateya, mamungay ang dakal.
Manalangin tamo. O Diyos ning sablang mabiye, kaniting Eukaristiya ing anak mong Yesus, bita sana ke kami, ing iya, ing pamanyubling miye ating biye. Ingeni pa atina keng biye alanganga nung maniwala ke kaya. Kapamilataning tinape ning biye, apig kalub na ke kami. Bustan mong ibiya na ke kami, ing sigasig, mi biye mit mong gaganapan, king biye na at kayabe na agawami ing biye mi, meto nga regalo. Akapamilatana apasiglami ing biye dari nga liwa. Bustan mong tayrana kami, keka, banmiye kami king alang kupas mong ligaya. Ngenit manggaman king alang angga. Amen. Siklod ko angan po. Ing oratio imperata. Manalangin damo. O Diyos sa ibami, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan me. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi ngan tabayanan mula ring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, ding narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Panalangin mi laretang miyawan na, kumayap na lasanang malagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami ing grasya mo kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami para king ikakayap daring sabla. At ban makasawop kami karetang atsu king pamangailangan. Hani ka pumikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat na niting virus. At ing pangakabus mi karing takot me. Pagkala mo itiking kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiye ampon magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alang angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banala na induning Diyos. Emo sana pasawili ing aklis mi keka, king kaguluangan mi, nunay bagkus mo, kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Banal a Mariyang indu ning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ning San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Talakatapo para kayong talbing bendisyon. Inginu manatili yake kayo, At keka antimurin. idukuyo reng buntukyo at manigapu king bendisyon ning Diyos. In Diyos sa ipapag na sa nagatamong biye, met mong kapasalamatan ta sanang tanggapan ning biye, ibat kaya anting metong regalo at metong akatungkulan. Amen. Ingginuta mong Jesucristo meteya alang-alang kay katamo, ban mi kabyeta mo. Mi biye-biyeta sanang kayabe na king meto nga biye karapat dapat karinganak ng Diyos. Amen. Ing espiritong babiye-biye, agyaga na katamong tuntun king dala ng Kristo, anting taong mabibiye para karingaliwa. Gawa na katasa ng parating makasadya at makabuklat king pamangailangan na ning ninuman. Amen.
At bendisyonan ako nga ning Diyos sa mayapayang tuto, ingib pa, ating anak, ating banali Espiritu. Amen. Ing banalamisa, midaune, umen ako nga ngeni, king kapayapan at lugod Kristo. Salamat, King Diyos.